Na łabędzie. Siemano, kurwa! No elegancko, kaczki są. Ruchamy je w dupę. Kacuszku, chodź tu. Ja wchodzę tam, patrz. Ja tam Gdy choinka jest, Ja tam wchodzę. gdy Wigilia jest, seksownie jest. Chodź tu, mordo moja! O, łabędź płynie! Łabędź! Łabędź! Łabędzia! Wyjebać się w łeb mu trzeba było. Ale daj mi manko kamienia poproszę. Nie mam teraz seksowny jestem. O! Oj, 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 oj! Daj w momencie! Łabędzia, o kurwa!